Tikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekezanso kumwamba chifukwa cha chisomo chimene Mulungu watipatsa, makamaka atatikondanso kutilola lero kuti titha kupezeka. Ambuye alemekezeke kupotsa. Okondedwa omvera, dzulo timakamba za dalitso, komanso timakamba za mtima wadyera, kukhala ndi mtima koma wadyera. Ndiye timaona kwambiri kuti Abrahamu sanali nawo mtima wadyera. Ayi okondedwa omvera. Koma Abrahamu tinamona akudalitsidwa dzulo ndi Melikizedeki wansembe, atabwera ku nkhondo, atachoka ku nkhondo kumene adakalanditsa Loti mchuma chake, akazi ake, ana ake, komanso ndi anthu onse amene adali aku Sodomu. Pobwerako amfumu aku Sodomu amafuna ampatse chuma, ampatsa katundu, koma Abrahamu anati ayi, singatenge chilichonse chako, ayi, kupatula zokhazi zimene anadya anyamata anga, koma nacha pa iwe ine singatenge. Okondedwa omvera, ine ndimakamba kuti moyo uno atumiki tikhala osamalira. Pali dzina zanyozesa dzina la Mulungu chifukwa tadzithamangira. Atipatsawo atangotipatsa namba katipeputsira Mulungu wathu, ndipo zimaoneka ngati Mulungu wathu samapereka kwa ana ake ndowumirira chifukwa cha changu chimene ife tili nacho ngati opemphera. Makamaka azitumika anzanga tikhala osamala kwambiri. Ndipo ndinanena kuti Abrahamu anapereka chakhumi atadalitsidwa kuzache zonse zimene anali nazo. Ndiye ndimalankhula kuti umbava ndi umene wachuluka pa dziko pano. Okwera phiri, osala zakudya masiku ochuluka, koma samapereka chakhumi. Mbava zolankhula malilime m'bale, koma ndi mbava zoopsa kwambiri zolimba mtima kumbera Mulungu. Ziliko zambiri koma zikuchalira ukalowa kumwamba. Okondedwa, Mulungu ngati anatiudza kanthu tichite, ifedi ngati ndifa Khristu tikanangoyeneka tidzingogonjera Mulungu nkumachita. Koma tili mvuto, timazilonda zopereka zathu mpaka tidzione kumene zakafika ndi mmene zigwirire ntchito. Ndifake ambiri apereka afika potopa adasiya andidaliso silingabwere panthu otereko. Okondedwa omvera, ndimafuna ndikupempheni, khala nawo ni mtima ngati wa Abrahamu. Tidziyenda ngati Abrahamu amene amadzindikira ngati ine wopemphera ndikuveneka ndidzikwaniritsa chifuniro cha Mulungu. Okondedwa, lerolo ndi pa 20 March 2025, tsiku lachinayi. Okondedwa, chisomo chandikweranso choti tipitilize uthenga wabwino kufikira Sande. Ngati mkwatulo suchitika, tikhala tili limodzi. Ambuye akudalitseni. Ndinaona ena amafunsa uthenga, ndimafuna ndibweretse m'bale, chinthu choyamba udzimvera uthenga. Uli mvuto losamvera uthenga iweyo. Ndiye ndikuti ndikuyima m'malo mwa abusa athu a Henry K. Shale, amatumikira kuyambira Lolemba kudzafika lachisanu. Ine ndimayamba Laweruka mpaka na la Mulungu. Kuli magrupu ena amene timatumikira wiki yonse. Ambuye akudalitseni. Ndiye ngati simukuona uthengawo, dziwani kuti ndilipo m'malo mwake mwabutsa ndineyo. Ambuye akudalitseni kupa kuti lero simufunsanso ayi. Okondedwa omvera, lero tifuna tikambirane kunena kuti chikhulupiriro
chimakupanga kukhala olungama ndi kufunikira kwa kukhala ndi mwana. Chikhulupiriro chimakupanga iwe kukhala olungama komanso kufunikira kwa kukhala ndi mwana. Wokondedwa omvera, tili pa buku lopatulika la Genesis mutu nambala 15 vesi kuyambira ya 1. Mawu otsogolera alipo: Mulungu apangana ndi Abrahamu. Vesi ndiyo ya nambala 1. Zitatha izi, Yehova anayankhula ndi Abrahamu m'masomphenya nati, usaope Abrahamu, ine ndili ngati chishango chokushinjiridza, mphotho yako idzakhala yayikulu. Koma Abrahamu anati, ha, Ambuye Yehova, mukhoza kundipatsa chiyani popeza ndikanali wopanda mwana, ndipo amene adzatenge chuma changa ndi Eliezara wa ku Damasiko? Inu simunandipatse ana, kotero kuti wantchito wa ku nyumba kwanga ndiye amene adzalowe m'malo mwanga. Yehova anayankhula naye nati, munthu uyu sadzalowa m'malo mwako, koma mwana wako weniweni wamwamuna wobereka wekha ndiye adzalowe m'malo mwako. Yehova anapita naye Abrahamu panja nati, tayang'ana kumwambako, ndipo chifukwa cha chimenechi uwerenge nyenyezi ngati ungathe kudziwerenga. Ndipo anamuwuza kuti ndi mmene adzakhalire ana ako ndi zidzukulu zako. Abrahamu anakhulupirira Yehova, ndipo ichi chinamuchititsa kukhala olungama. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, lemekezani mawu anu, tilankhuleni ndipo tidzamva, mu dzina la Khristu Yesu, amen. Pepani pena mwina mawu adzimveka mwa mtundu wina okondedwa omvera, akuti chemerera kumwambako pajatu m'bale imafika nthawi yomachemereredwa, ndamaloledwa oyipayo azidzayima pa mawu ako ndi kumalimbana ndi mawu okuti atsatuluke. Koma ife ndikuchemereredwa tipambana. Ambuye alemekezeke okondedwa omvera. Chikhulupiriro chimakupanga kukhala olungama ndi kufunikira kwa mwana. Okondedwa, Abrahamu atabwera ku nkhondo, wabwerera ku nyumba kwace. Baibulo likuonetsera kuti zitatha zonse zimene zidachitikazi, Abrahamu ali ku nyumba kwake, Mulungu adamuzera m'masomphenya Abrahamu, ndipo anamuwuza kuti usaope Abrahamu, ine ndili ndiwe. Ine ndili ngati chishango chokuchinjiriza, andi mphotho yako idzakhala yayikulu. Uyu Mulungu okondedwa, chinthu chimene chikumpangitsa Mulungu kumbwerera Abrahamu ndi kukhulupiririka kumene kuli pa Abrahamu, kukhudzika ndi mavuto anthu ena owagwera, iye nkukakhala mmodzi mwa anthu owalanditsa anthuwo m'mavutowo. Okondedwa, ndi udindo opemphera, kumakhudzika ndi nyengo za mavuto zimene ena akudutsamo. Si nthawi yowombera m'manja kuti ati madziwa ife, ayi, koma zikagwa oyera mtima adzikhudzika
ngati ena akugwa Satana akuagwira ku ukapolo, adzidzuka iwo ngati okalanditsa anthu ogwidwawo. Chifukwa munthu ngati wafika pogwidwa kuti akakhale kapolo, ndiye kuti wachepa mphamvu. Mphamvu zimene ali nazo zanchepera. Akugwirawo amakhala kuti ampotsa mphamvu. Ndiye wamphamvu adzidzuka kuti no, ngati awo akagwidwa ukapolo, pamalo pamene amapezeka iwo, pa mpando umene amakhala mtchalichi, ndiye kuti sumakhalidwanso ndi anthu. Malo mwake akampa kuledzera, malo mwake akampa zisembwere, malo mwake akampa kuba, malo mwake akampa kusuta. Nde ayime anthu amene ngopemphera, ayime pamaso pa Mulungu, alandise amene akugwidwa ukapolo. Ndikunenatu za Satana okondedwa munimvetsetsa. Timakhala ndi gulu mu ufumumu, timayenda ndi anthu opemphera, koma pena chifukwa cha ulendo ndi wautali amakhoza anthu kusokonezeka maganizidwe ndi kuyamba kuchita choyipa. Kuteko choyipa china chilichonse chochitika mwa munthuyo amakhala kuti wagwidwa ku ukapolo ku choyipacho kuti adzichita, chifukwa mwini wake wa choyipayo ndi Satana. Ndi Abrahamu samalola zimenezi, amadzuka nkulanditsa kwa anthu amene agwidwawo ngati achina Loti. Okondedwa, atabwerako Mulungu akudzamulimbikitsa. Mulungu amatilimbikitsa okondedwa tikakhala kuti timavomereza kulowa m'mavuto anzathu ndi kupemphera nkutulukamo ndi moyo. Tikabwera ku nkhondo tikapambana, amabwera Mulungu odzatilimbikitsa. Pitiridzani, musachite mantha, musanjenjemere zokuopsezani. Ine ndizakhala chishango chokutchinjiridzani mwa njira ina kwina kulikonse kumene mudzipita. Ine Yehova ndizikhala komweko, andikokhala kwanga izikhala saidi yanu. Okondedwa, munthu olungama opemphera amakhala ku saidi ya Mulungu, andi chilichonse chongwera amachipambana. Ndakumudza kuti sipokhapo pokutchinjirizapo, komanso ngakhale mphotho yako Abrahamu ndi yayikulu, idzakhala yayikulu. Okondedwa, kuli mphotho. Ntchito ya Mulungu ina iliyonse imene timayigwira ili ndi mphotho. Ndi chifukwa kensulo ndimanena kuti dyera limapangitsa anthu kulephera kufikira ku zimene Mulungu anakonzera. Chifukwa cha dyera azitumiki ambiri anathera mu njira, opemphera ambiri anathera mu njira dyera. Nthawi yawo sinakwane yopeza banja, koma kungomona wina mkagalimoto kwafutsira amuloleratu dyera. Banja lokaliyamba chifukwa cha dyera. Zimene zinakukopa ku banjako zikatha, banja limawawa, umadzimva ngati sunakwatiwe. Ndifake pena olo umakhoza kulemba kuti amusingo, koma ana awiri ochokera ku banjako, koma kolingana ndi chikhalidwe chimene mukukhala ifo unalowera banja dyera. Abambo dyera, kukantenga nsikanayo, koma kuti munsamale sizikuthekanso dyera. Zotsatira zake kumakhala mavuto. Chifukwa chosatira china chilichonse cha dyera chimabwera ndi mavuto. Okondedwa, pali mphotho ya poyera mtima imene apatsidwa ku ntchito akagwira. Mulungu kuti chimene amafuna inuyo nchoti mukhulupirike ku ntchito kwake, koma zoti akupatsani mphotho Mulunguyo amadziwa. Koma vuto kuthamanga kudzisakira mphotho tokha pamene mphotho ya Mulungu sinabwere, ndi zimene zachuluka masiku osirizana. Ambuye atithandize. Koma Abrahamu anati, ha Ambuye Yehova, mukhoza kundipatsa chiyani popeza ndikanali wopanda mwana, ndipo amene adzatenge chuma changa ndi Eliezara wa ku Damasiko? Funso. Akukhangatira kuseka Abrahamu. Mbale nthawi nkuti twala Abrahamu asanakhala Abrahamu, koma kuonekabe kuti akuyenda Mulungu.
Ndi Abrahamu akuseka akuti Ambuye Yehova, inotu mukhoza kundipasa chiyani ine popeza ndikanali wopanda mwana? Ndiye kuti mutakhala mwandipatsa zanga zonse chuma changa, akuzatenga ndi Eliezara uyu mnyamata wa ku Damasiko, pokhala ine ndilibe mwana. Ndiye chifukwa tikukamba kuti kufunikira kwa mwana okondedwa. Abrahamu akumati akamalingalira andi Mulungu akamati ampatsa mphoto, Abrahamu pena kumaoneka kuti akumafuna kumatumikira koma tsamala ndile mphoto chifukwa zidzasowa ompatsa. Andi ngati akumuona munthu ozampatsa ndi Eliezara amene ndi mnyamata wa ku Damasiko amene ankakhala naye pa khomo pake. Okondedwa omvera, chimene akuona Abrahamu andi akayang'ananso kuchuluka kwa zaka zake zimene zikaneka kuti akhale ndi mwana, koma kufikira tsopano Abrahamu alibe mwana. Okondedwa omvera, ndiye kuti Abrahamu amadziwa kuti ngati ine kholo zanga zonse ndikamachoka ku dziko ndikaneka nzasire mwana. Ndimamva chisoni ine nkamamva kuti ife ana sitiafuna ayi. Ndiye zanuzo zidzapita kuti hayi ana sitiafuna ayi, ana ni ndalama. Kodi mwanayo ngati Mulungu wavomeretsa ukhale naye, kodi amene wavomeretsa angasowa kukupasa thandizo loti mwana yadye? Kuzimunso anthu ambiri alibe ana, anabadwa okha, akukula ali okha, olo mwana alibe. Kodi okondedwa, mukadzamachoka ku dziko azasale ku ntchito yanuyo ndi ndani? Ndikapha ndinu opemphera, popeza ku dziko la uzimu ndinosabereka, mulibe mwana, koma mu ufumu wa Mulungu mukanafunikira mudzibereka. Andi kuti mukadzamachoka ku dziko kuno anthu adzakuonani beni kudzera kwa mwana wanu, monga anachitira Eliya. Atachoka anthu analankhula mona kuti mzimu wa Eliya watera pa Elisa, kusonyeza kuti Elisa anali mwana amene amaleredwa mu dziko la uzimu ndi Eliya. Zosatira mmene amachoka Eliya kumapita kumwamba, anasiya utumiki mwa Elisayo kuti apitirize. Chimodzimodzi Mose mmene amachoka ku dziko kuno adasiya mwana amene zina lake ndi Yoswa, kuti mzimu waye umene unali pa Mose unateranso pa Yoswa, ndi amene anapitiriza kunyamula Israeli mpaka na ulendo wa Mkanani. Nanga inu mwana wanu ndi uti? Kodi chuma chimenecho cha mufumucho mudzatsira ndani ku dziko kuno? Chomwecho kondinomvera Abrahamu akulankhula ndilibe mwana Ambuye, kodi nkundipatsa mphotho? Nanga mundipatsiranji? Nanga nkadzamachoka zizasala ndani? Kodi zasala ndi mnyamata wanga wa ku Damasiko? Kufunikira kwa mwana uko ndinumvera. Etsetsani mukhale naye wanu. Ambuye atithandize. Baibulo likulankhula kuti inu simunandipatse ana, kotero kuti wantchito wa kunyumba kwanga ndiye amene azalowa m'malo mwanga. Mukuona uko ndinomvera kufunikira kwa mwana. Azatengetu ntchito yangayi, ndi wantchito wangayi. Azalowe m'malo mwanga, ndi wantchito wangayi. Pokhala inu simunandipatsa mwana, Abrahamu sakunyinyirika ku ntchito kuti sangamtumikire Mulungu chifukwa sanampatse mwana. Ayi, akutumikirabe Mulungu ngakhale sanampatse mwana. Koma tamvetserani pa mtima pa Abrahamu chimamuwawa chifukwa mwana ngofunikira, ndifukwa wafika poyiwulula kwa Mulungu. Wafika poyiwulula kwa Mulungu. Andi akumudza amene adzatenge gawo lake la zake za Abrahamu, chifukwa ndi amene m'maso mwake amamuona. Mwachira ina akamamona Eliezara samantenga ngati wantchito wake, amantenga monga mwana wake, ndifukwa kuti ngakhale gawo langa lonse azakhala mulo wa malo. Koma Mulungu sali choncho.
awa ndi maganizo a Abrahamu ngati munthu. Chifukwa ife timadziwa chibadwa chathu tikamafika zaka 70 chakuti timamva kuti basi sitingaberekenso. Monga mwanthu umunthu wathu matuza choncho. Ndi Abrahamu akudziona zaka zili chakuma 70 chakuti chakuma 80 chakuti ndi akumadziona kuti apa poti tingaberekenso mwana padapita. Koma tamvetsera Abrahamu nimafuna ntalankhula kuti mmene amakhalira Mulungu ndi munthu ndi ziwiri zosiyana. Kuteko munthawi imene ife tikuti sitingabereke ndi pamene Mulungu amapereka mphamvu zobereketsazo ife nkukhala nazo. Fa Mulungu wathu alibe nthawi imakhala ndi ife anthu. Koma Mulungu akamachita kake samangana kuchuluka kwa zaka, amangoyang'ana chilungamo cha mumtima mwa munthuyo. Timangana kuchuluka kwa zaka okondedwa ndife. Mzimayi amene wafika zaka 40 wafika zaka 70 pa ifeyo anthu tona kusangazaberekenso. Koma Mulungu wakumwamba wa Israeli amakhoza kumbereketsa mwana munthu amene iyeyo ndi Mulungu. Chimene chimalephereka ku dziko kwa iye nchotheka. Tamvetsera, Mulungu afuna muonetsere kuti sindingamakupatse mphotho za chuma, sindingamakupatse mphotho za katundu, koma ndikudziwa kuti sinzakupatsa mwana. Ine chimene ndikuchipanga ngati Yehova ndikudziwa Abrahamu ngati munthu akweneka ngonenapo mawu ake, koma atsakayikire kulankhula kwa Mulungu. Kulankhula kwina kulikonse kumene Mulungu amalankhula pamwe wanu okondedwa, ngati mukhulupirira nyengo zanu zizasintha. Vuto nkusakhulupirira, vuto nkudziyang'ana mmene tilili. Anthu ambiri timadziyang'anira pansi, ndiye mmene timadzionera timafunanso tizimuona Mulungu choncho. Mmene anthu amalepherera pa dziko, mwina sing'anga athu mmene alepherera, adokotala athu mmene alepherera, anatiudzira kuti chiberekero chinawonongeka, anatiudzira kuti abambo nthupi lanu linafa. Ndiye timafuna tidzitenge timwikenso Mulungu azidziona choncho. Ayi, Mulungu ngosiyana maonedwe ake ndi anthu okhala pa dziko. Chofunikira pa munthu angokhala okhulupirira. Okondedwa tamvetserani, Yehova anayankhula naye nati munthu uyu sadzalowa m'malo mwako, koma mwana wako weniweni wamwamuna wobereka wekha ndiye adzalowe m'malo mwako. Mulungu akambirana ndi Abrahamu. Okondedwa, Mulungu m'masomphenya akambirana ndi Abrahamu. Kwadi mpaka na Mulungu kufika pomabwera nkumazakambirana ndi Abrahamu, chikumpanga Mulungu kuti adzakambirana ndi Abrahamu nchani? Abrahamu ali ndi mtima omumvera Mulungu. Abrahamu ali ndi mtima okhulupiririka pamaso pa Mulungu. Abrahamu akaudzidwa kanthu Mulungu kuti achite, Abrahamu amangochita. Koma dziko langa tikupemphera pa tchalichi zaka nkumapita, koma voice ya Mulungu osayimva, kulankhula kwa Mulungu osakumva, kupezeka pa group WhatsApp mawa Mulungu nkumawamva daily, koma voice ya Mulungu otsamayimva ikutilankhula. Chimachitika nchani? Mulungu samangofikira kulankhula ndi anthu. Chinthu choyamba amafuna aona anthu ngati ali okhulupiririka pamaso pake, ngatinso anthuwo amamumvera. Chimene Mulungu amalankhula pa iwo amachita. Mukangokhala omvera ndi okhulupiririka pamaso pa Mulungu, Mulungu amayamba kukulankhulani. Koma sangamakulankhuleni muli wokula mtima pamaso pa Mulungu. Sangamakulankhuleni mukuyenda m'njira zosiyana ndi zimene Mulungu amafuna muziyenda. Zimenezo Mulungu samapanga. Chifukwa Mulungu samamulankhula munthu ifati ndi wasukulu, samamulankhula munthu ifati ali ndalama zambiri, samamulankhula munthu ifati ndi otchuka m'muzimo. Mulungu amalankhula aliyense, wang'ono wankulu, osauka olemera, koma ngati iyeyo anadziyandikisa ndi Mulungu, amamumvera Mulunguyo, andi amakhulupiririka ku ntchito ya Mulunguyo, ndi amene amayankhula. Ndakumudza kuti Abrahamu mvetsera, nyamata Eliezara ukundenayi sazatenga zinthu zako, gawo lako la chuma chako adzatenge ndi mwana wako wamwamuna. Mulungu akumadziwa mwana wa Abrahamu amene Abrahamu adzabereke, akumudza kuti udzabereka mwana wamwamuna.
tikamakamba za mwana mwamuna tikukamba za amuna amphamvu okondedwa omvera azakhala mwana wa mwamuna otuluka mchunu mwako Abrahamu. Lero sunga maone mchunu mwako kuti muli kanthu koma ndikukaona kanthuko ndine. Abrahamu akudzidwa Mulungu amene ukukhala naye Sarai sizizankhudza koma mwana obereka iwe ameneyo ndi amene adzalandire. Koma tumene akutala mwa Abrahamuyo mwana alibe. Mayi kunyumba zaka zapita zapobereka mwana koma Mulungu akuti mwana wa mchuno mwako mwa iwe ndi amene adzatenge zonse zako ndi amene adzakhale mulo wa malo wako. Okondedwa, Mulungu sachedwa safulumira. Chimene chimafunikira pa ife ngati anthu tidikire pa Ambuye. Dziko litamadikira pa dziko litifokesa, dziko limakhumudwitsa. Matenda munambira kudwala muja ngati simupita kwa asing'anga kungokhulupirira pa Ambuye mumwalira inu. Tiyeni kwa asing'anga. Iwe kuzaona ndi zaka zimene wakhala umanyamuka ulendo kwa asing'anga kunsiya Mulungu. Dziko limatero nde Satana ndiochenjera nthawi imene amakudza zimenezi kumakhala kuti wafupikira kuyankho lako. Nthawi imene akukuza kuti ntchito wamsaka nthawi yayitali sukuyipeza. Bwanji utapita kwa wakuti fa amene anthu ambiri akuthandizikako mutapita kuti muzitsamba muzidzola pokamafutsa ntchito muyipeza. Amakhala kuti Mulungu wakuyandikisa kuyankho lako andi Satana waona kuti yankho lako lili pafupi andi cholinga choti likamabwera yankholo ukalipeza uzone ngati mankhwalawo ndi amene akuthandiza. Koma ndimati ndikuza kuti si mankhwala amene akuthandiza kuyamba ntchito, si mankhwala amene akuyendesa business yako, si mankhwala amene akuyendesa banja lako. Okondedwa omvera ndi Mulungu koma Satana amakuchenjerera cholinga m'malo mompembedza Mulunguyo uzipembedza Satanayo. Muzikhala osamala chifukwa mankhwala ake ofana ndi omwewo anzano anatenga kuma mpaka pano zinthu sizikuyenda. Msing'anga wake ndiye mweyo sikuti sanatenga panapita kwa msing'anga wina koma ndiye mweyo amene munakatenga mankhwala. Kusamba kwake anawuzanso mofana ndi mmene masambira inuyo koma nyengo zake zili gwa mpaka lero. Kuntchito angonthamangisa angonkana akunkaniranji bizinesi yayima mankhwala ake chitumwe chofanana kalala yake yofanana. Koma tamvetserani nthawi ya munthuyo imakhala sinakwane koma chifukwa changu anthu ambiri amachoka maso pa Mulungu. Sisi Abrahamu dikira atamudza kuti mwana wake akhala ochoka mchuno mwako amene adzakhala mulo wa mayiwe. Abrahamu sakunenanso kanthu. Abrahamu sakutsutsanabe ndi Yehova koma Abrahamu akuyeneka ngokhulupirira chimene Mulungu walankhula chifukwa kulankhulayo sama mbuye yake akulankhulayo sitera akulankhulayo ndi Mulungu. Okondedwa, kulankhula kwa Mulungu kwina kulikonse muzikukhulupirira. Muli mvuto mmayamba kunyodzetsa voice ya Mulungu ndi kumatenga voice ya anthu khala ya mphamvu ndifake mukulephera zinthu zanu kupampana muli mvuto inu. Ambuye atithandize okondedwa omvera. Bible kuti Yehova anapita naye Abrahamu panja nati tayang'ana kumwamba ndipo chifukwa cha chimenechi uwerenge nyenyezi ngati ungathe kuziwerenga. Ndipo anamuza kuti ndi mmene adzakhalire ana ako ndi zizukulu zako. Okondedwa, zaka zapita kale zobereka koma antulusa panja Abrahamu. Ndikutulusa chifukwa ndifuna ndikusimikizire za chimene nkunena. Mmene akuteramo kuli mimba sikukudziwika pa mayi. Mmene akuteramo Abrahamu payekha amadzimva kuti koma mphamvu zoti ndingaberekese nende ndilibe. Koma chifukwa takulankhula ndi Yehova pakamwa pakulankhula pa Yehova Abrahamu anakhulupirira. Bible kuti atantulusa panja anamuyang'anisa kumwamba ndikuona umene amamubwerera unali usiku. Mmene amalankhulana naye unali usiku. Ndi adantulusa panja pa nyumba yake. Adantulusa anamuzaona kumwambako ali kuli chana linyenyezi ziwerenga lisindikwanisa Ambuye zachuluka. Ali mmene ukuonera nyenyeziro ndikuchuluka kwa anako komanso kwa zizukulu zako zimene zikhala zochokera kwa iwe Abrahamu. Okondedwa, Mulungu walankhula patalike pafupike koma chimene walankhula Mulungu chimakhala chalankhulidwa.
zingachuluke zaka bwanji ngati mulungu analankhula mayi mudzakhala ndi mwana. Ino mukhulupirire kuti mwanayo alipo, mulungu akupatsani, ikungotsala ni nthawi yokupatsirani mwanayo. Musachoke pa chikhulupiriro pa mulungu kudzimene mulungu adalankhula. Ngati ananena kuti mudzapeza banja, musangane mamuna wa mwini wake kuti mulande, musangane mkazi wa mwini wake mulande kuti amene wakhweka. Iyayi, dikirani alipo mkazi wanu ofanana chikhulupiriro chanu, amene mukazatenga ameneyo banja mudzalimva kunjoya. Koma banja mukalithamangira osati lopereka mulungu umefanya phuma, mumakakumana nazo banja malo mokakhala mtendere mumakakhala ku ukapolo. Ambiri alipo ukapolo wa banja, alipo ukapolo wa ntchito, alipo ukapolo wa bizinesi, zimene akugwiritsa ntchito ku bizinesi nzinyanga chifukwa anachita kuthamangira pona nzawo ali zinthu. Koma amene amadalira pa Ambuye samachedwa nkuyang'ana zimene nzawo ali nazo, amadikirabe kuti ilipo nthawi yathu imene mulungu azatipatsa. Dikirani nthawi yanu. Abrahamu akumuza ichi mwana alibe, koma kumuza kuti zizukulu zako ndi ana ako azachuluka ngati nyenyezi zimene ukudziona apasi. Baibulo likuti Abrahamu anakhulupirira Yehova, ndipo ichi chinamuchititsa kukhala olungama. Umakhala olungama m'bale ukakhala ndi chikhulupiriro pa Yehova. Lero anthu ambiri timadzitcha kukhala olungama, koma kunena zona sifa anthu olungama. Ndifake mulungu timankayikira, ndifake tili ndi mathandizo athu amene timadalira kwa mulungu kuti mangontchula poti ndi mulungu. Koma kunena zona zikatigwera tili nkopezera thandizo, sitimapezera thandizo kwa Yehova. Koma Yehova timangontchula mu nthawi ya mtendere, zikatigwera ma solution amakhala nafe tokha. Ndifake sitimamumvera mulungu akatiuza tiye tichita ichi sitimachita. Koma Abrahamu akamuza pereka msembe amapereka. Abrahamu uzipereka zakumi zako zonse zimene mulungu akudalitsa nazo pamaso panga amapereka. Abrahamu uzithandiza anthu amene avutika mu nyengo zawo. Abrahamu amakwanirisa kuchita china chilichonse. Abrahamu anakhala wokhulupiririka, china chilichonse Abrahamu amamumvera mulungu. Abrahamu anakhala olungama chifukwa cha chikhulupiriro pa mulungu. Wakondedwa, mudzakhala olungama pamaso pa mulungu osati pa anthu ngati mukhala okhulupiririka kwa mulunguyo. Andi mukakhala okhulupirika kwa mulungu ndikosavutanso kukhala okhulupirika pa anthu. Koma ngati simungathe kukhala okhulupirika pa mulungu, simungakhalenso okhulupirika pa anthu. Tikuvana okondedwa mvera, ni mmene dziko langa lilili. Andi ngati lero tikulephera ndife Chikhristu kupambana ndifati sitimankhulupirira mulungu. Atumiki ake akabwera kutilalikira timanyoza malo momvera message imeneyo ndiye timambe kuna koma ikutalika bwanji message. Kutalika kwa message ndi kuchuluka kwa nkhani imene mulungu akulankhula m'bale. Kutalika kwa uthenga ndiye kuti ndi kuchuluka kwa zolankhula za mulungu. Ndiye iwe ufunikira ufikira kutsimenezo. Wina 5 minutes sinakwana uthenga wa 30 minutes ama ubuloka. Koma kusegoloku kumakhala mulungu alankhula za yemweyo mavuto amene akumana. Koma ifatani kanzimu kokula mtima kosakhulupirika mawu a mulungu amangosunga mauthenga koma samamvera. Ndikampa ndi ambiri mulipo mumasunga mauthenga ambiri a mulungu koma simamvera. Mulungu analankhula nanu kale kuzimene mmasowa. Mulungu analankhula nanu kale koma ifanye tisimamvera. Lelo mukuyendabe mmavuto pano mmangolirabe koma yankho lanu linabwera kale. Ndimafuna ndikupempheni kala nokhulupiririka komanso okhulupirira kulankhula kwa mulungu. Abrahamu anakhulupirira kuti ndikhaladi ndi ana. Abrahamu anakhulupirira zimene mulungu analankhula. Chifukwa cha kukhulupirira kwake kwa Abrahamu kunampanga Abrahamuyo kukhala olungama. Mudzakhala olungama ngati mukhala okhulupirira mulungu amene ndi Yehova. Chilichonse chanu mukadzachika m'manja mwake ndikumana kuti atazindiyendetsera izi ndi mulungu. Atadzipezeka m'banja langali ndi mulungu. Mankhwala si solution. Alibe yankho la banja, alibe yankho la ntchito, alibe yankho la business, alibe yankho la maphunziro anga. Koma Yehova ndiye. Mukakhala okhulupirira Yehova mudzakhala pa mulungu olungama. Ndimafuna ndikupempheni ngati okondedwa, muloleni mulungu alamulire moyo wanu. Ambuye akudalitseni okondedwa. Tikumanenso mawa ngati mkwatulo suchitika. Mulungu lemekezana nanu omvera mu dzina la Khristu Yesu.
Amen and amen.